3 razy oglądałem. Dalej jest zajebiste. A na tyle dawno, że wiesz, raz do roku się obejrzy, jest git. Stare filmy są chyba najlepsze, nie? No to. No, Bo te kurwa nowe to są takie, wiesz, nudne. a można mieć na przykład dwie działki na raz, czy nie bardzo? Można mieć wydziałkę naraz, tak jak my mamy. Połączono mnie. Czyli on ma swoją, ja mam swoją, możesz mieć taką tylko. Aha. Dwóch działek jako takich nie możesz mieć. Kupując czyjąś działkę, sprzedajesz swoją przy okazji. Normalnie. No, trzeba być kurwa i tylko mnie, że zbanować typa za kropkę. No to co, jest coś w regulaminie, że coś mi że nie można? Kropek pisać? No. Nie. Prowokowałem administrację tym. Koniec, kropka. Aha. To nie za administracja. Trzeba być półmózgiem po prostu. Wiesz, jak się ma bardzo małe ego, to trzeba sobie boostować, nie? Potrzebujecie jakieś itemki do budowy, czy coś? Ja mam trochę z tych kopeliksów takie różne. Przydadzą się itemki do budowy. Jak masz? O, glinę jak masz. To muszę popatrzeć. Ale to za 13 minut. Glina ten. A beton na przykład. Muszę popatrzeć, bo mam jeszcze 13 minut bacona. Kupione. Biały i czarny by był zajebisty. Możemy
Chłopa kurwa za rakietnicy strzelają CS.